Brother Ade. Good afternoon. Well done. Good afternoon. Which one you are looking like this? Ṣé kò sí o? No. I hope there is no problem. No problem. How things? Brother Ade, I want to talk to you about something very, very important about Jesus Christ. Eh? Yes, yes. You see, eh? Hey! Jesus kọ́, Maria ni. Ah, okay. Ṣé you come to my house this morning and you are now saying rubbish, you are vomiting rubbish from your mouth. Brother Ade, it's about Jesus. It's not rubbish. Please listen to me. See, you need Jesus in your life. See, Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is everything. Without Hey! Hey! This one that you are shouting, "Jesus, Jesus," it seems like you don't know what you want to do this morning. See, jọ̀ọ́, mo ń bẹ̀ lọ́wọ́ tó lọ́ lọ́hùn. Leave here. Oya, kúrò, kúrò, kúrò níbí báyìí jọ̀ọ́. See, Wait, wait. See, see. Why are you pushing me now? Is it because I'm preaching the gospel to you? Go, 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 wait. Let me give you a sound of warning. I don't want to see you anywhere around my veranda. Wait, are you threatening me? Ah, wo, tó bá ju No, no, are you threatening me? I am threatening you. Ah, you see what I will do to you. Because I came to preach the gospel to you, you are threatening me. You see what I will do to you. You see what I will do to you. You are threatening me. Oh, gbádùn, wèrè, wèrè. Go somewhere, sha. Rose. Oga Dan. How far na? Ah, you dey? I dey o. Make I help you open am. Eh, open am for me. Don tey o. How you dey na? Ah, I'm fine. Wait, my bag. Okay. You just dey, eh? Rose. Good afternoon. How far na? Oga Land. How you dey na? How you just dey? Everywhere just full. Oga Land. How far na? Wetin happen? Maybe you just dey avoid me. I no dey avoid you. You dey avoid me anytime that your woman come. You see that girl, I don pursue am. Oga Land, when you pursue am? No, I don pursue am. That one, that wey no get sense. Abeg, eh. You sure? I don pursue am. Eh. Okay. But this one wey you come so, I go send you. Oga Land. Make I tell you something. Wetin happen? See this your tenant. Which one? This one wey dey opposite you. This Yoruba. This Yoruba boy. Wetin Yoruba do you? This boy threaten me inside this compound. This boy tell me say he go kill me. Say he go kill you? I no do am anything. Yoruba, na so Yoruba people dey do. He just threaten me like that. With juju. You know wetin I wan make you do for me now? Wetin happen? Okay. I wan make you give am quick notice. Pursue am comot for this compound. As he get mind tell me that kind thing, pursue. Matter get, e get how e dey be o. Ah ah, you dey fear am? No be say I dey fear am. So wetin you go dey talk now? Pursue am comot for this compound. Because of you, I fit do anything, but how far for that? How far for? Oga Land, leave that one. Just do wetin me I wan make you do. Do am, you go see wetin me too go do for you now. You go give me. Do am now, you go see. I will do am now. You too like this thing, sha. Pursue this boy first, you go see. You go do am. You go pursue am. I will do am for you. Yoruba, Yoruba, Yoruba must comot for my house today. He must, make e go come back because he no dey house. Make e go come. He must comot. Yoruba dey comot for this house today, today. So I wan come do this. This one no be problem now. This one no be issue. I just find somewhere. Just find somewhere. Just dump am somewhere. Yeah, na so I wan be. Na mo just go that place first. Okay, no just go the usual place. Wait, take am easy. Ah, you too dey like this thing? Wow. Wait for me, man, lock door. Your body, your blood just dey hot. You too dey like this thing. Open door for me, ma. Just wait, wait first. Matter say, eh? I dey tell you, say this girl wey Baba carry come this house, this particular girl na witch. Wait, Calabar, who you? I don't understand. You dey curse me? So, e don do. No, na no be matter of Iroro. E don do. Calabar, abeg, e don do. E no be matter of Iroro. Every time you dey tell me say Iroro. Brief me. Go worry, go ask of me. I no worry. I no dey carry my own training follow body o. Calm down now. Una wan turn my house to market again? Eh? Wetin dey happen? Every day una go turn this house to market. Na so una don do, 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 do. Follow tenant now don threaten the other tenant say he wan kill am. For my house. For my house. He dey ask me oga landlord. Oga landlord. Where Yoruba? Make e go, make e just stay where e dey, make e no come back. He dey threaten to kill follow tenant for this house. My own follow tenant. He dey threaten to kill am. Make e go come. He go pack comot for this house. I no wan see am. I no wan see am. Make una tell am. If he come back, make una tell am. Make una tell am make e pack comot for my compound. He go comot for this house. He go comot. He must comot. Make e comot. Make e no dey house. Make una tell am o. Make una tell am. Make e dey where e dey. If he no come, make e pack him load comot for my house. Oga landlord, no be one thing I say na my friend o. That guy wey dey there, na he dey by himself. Na only me come from Calabar. I no carry anybody follow body. If you dey talk anything about best friend, I no get best friend. Which kind of thing be this one now? Na this one me I dey talk about now. If you see wetin dey happen, all of una wey dey this compound, I dey tell you. Hey! Which matter you don do? E don do, calm down. Eh? Oh, put him in his place. No worry now. Everybody for this house, eh? If you know wetin good for you, make everybody money, make everybody recover and make him mind him business. Which kind of nonsense be that one now? Stop, stop, oh, stop, oh, stop, oh, stop that thing. No talk to my girlfriend anyhow like this. Yeah, baby, talk to him. See the whole matter wey dey happen for this compound. I go carry you. You, I go carry you. E don do. No, no, see the whole matter wey dey happen. This compound. Any small thing, this one talk, this one talk, this one talk. Which kind of matter? I have to play to get that girl. E no be all this one you dey talk. Some problem wey dey happen for that house today, na you cause am. Yes na, you go first of all carry work for street before you know you just turn racket to something. Me, I no go fit write you. I no pay you money, I no give you 10,000. Let's go suffer. Hey, okay. Ẹ padà wá. This one wey two of una dey talk, I know say una don dey gossip my matter. We no talk. No, I no. Shut up! Ah, okay, you no gossip my matter? No. White. We no gossip your matter. White, àfin. O fẹ́ gbọ́ràn. Who be àfin? You don't want to hear word. Okay, wetin una come dey talk? No, na the matter be say, we come tell you say landlord say na we talk, all of us talk say landlord invite you. Me, I come say anything I see, I go tell you the matter. I no tell you. Landlord say you go burst to hell. Say if he see you, he go kill you. Ah! Èmi? Landlord want to burst my head. Come. Make una come. Make una come. Make una go una hear. You see that landlord and all the tenants wey dey the house. If anybody no comot leg for my matter, they go hear gbas. Gbas. Oya, oya, make una go una hear. You say? Oya, hear. Which side una dey go? Na like this. No worry, we go pass right. Na like this, abi? Oya, make una pass this road. Make una pass this road. Yes, sir. Yes, sir. Pass. Yes, sir. Well done, sir. Landlord. Ah, Yoruba, what? What? Please, please, please. No, you think say you wise? Please, please. You wanna talk to all the people, you insult me, abi? Please, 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 please. Okay. Please, please. Ade, what? Please, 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 please. What is it? It's okay, it's okay. He's not here. It's just a dream. Calm down. Calm down, calm down. It's okay. There's no one here now. Ah, okay. No, no, no. Yoruba. This one, when you see me, you just dey wan run enter. No, I no lock my door well. I dey find you since. I dey ask of you. I don ask Calabar. Calabar say you no know where you go. Wetin happen? I just Na wa o. Hey! Hey! Na wa o. Are, good afternoon. Good afternoon. Na wa, I no tell. Oga landlord no carry am o. Oga landlord, abeg take am easy o. Oga, I don tell you this thing many, many times. I say most of these your tenants, most of these your tenants, they need to comot. All of them, they no get sense o. They no get sense o. Baba B. No, no, be tenant wey dey for this house. Oga, I dey don tell you say many of these your tenants wey dey this house, most of them na bad people o. Only one pe o. Na wa o. Labour. Oga landlord don carry am. You see? We don carry am na. Landlord, kill am. Kill am. Wetin happen? Landlord, take am. Yoruba, wetin dey happen? Hey! Hey, Yoruba. Abeg, abeg. Oga landlord, abeg, Wetin you do there? Abeg. Ó yẹ kí n máa béèrè lọ́wọ́ yín náà. You wey be my best tenant. Abeg, abeg. Calabar. Oga landlord, abeg, abeg. Oga landlord, abeg. Abeg o. Na you be my best tenant for this house. Eh? Na you be. Oga landlord, relax. You, na you threaten me. Okay. I thought say I go deal with you for this compound. You just dey look am. You no do wetin you talk say you go do. Hey! Eh? I say this many many plans wey una dey do, all of una dey misbehave. I no plan o. Because of this thing. Me, I no plan o. Ade. You no get problem. Baby, let's go. Baby, let's go. Na like this we go, lele. Kúnlẹ̀wà, lẹ́yìn tó ẹ jáde, ẹ jáde, àwọn olórí burúkú yìí. Okay, I know your plan, everybody in this compound. It's just to come and terminate my business. To come and post aside in my garri. Oga landlord, I don hold your garri. Go, and